Tette kare keluarga bene. Oh iya, labu ni kedi. Atu sebelum nak kiri le ada dah. Kali. Kemudian ini paling kuat. Menu kapang letta yolo di. Bismillah. Sedih Pak Haji Basir gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas sholihin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahu azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapa malebbikkeng maneng, tomatoa malebbikkeng, guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, ibu-ibu, jamaah masjid, majelis, wabil khusus kepada keluarga besar almarhum, ya, almarhum Rappe, Sappe, Deppawawa, Deppawawo, yang mana pada kesempatan ini dari keluarga memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Agi iya-iyanna fole akki Fuang Allah Ta'ala, engka tu matti nasewa wettu. Engka seddi malaika riasengnge malaikat Israil, yang biasa juga kita kenal dengan malaikat maut. Aga tugasna iyero? Engka tu matti nasewa wettu, nagetteng tacciddi-ciddiki muttama ri calori'na kuburu'e. Nah, inilah makna wa ilaihi raji'un. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Sukumitu jokkata-jokkata, Sikumitu engkata macawa-cawa, sikumitu engkata sipakaru, sipakarennu. Pada akhirnya hatta zurtumul maqabir. Pada akhirnya kita semua engkaki musti muttama ri lalenna kuburu'e. Alena tomatoakki almarhum Bapak Sappe Deppawawo, engkani iyaro menre kartunna. Engkani iyaro menre nomoro'na. Pada akhirnya kita pun nanti deni risseng aleta makkada uppanna toga. Mungkin besok, mungkin lusa, atau mungkin hari-hari yang akan datang, dega misseng sangadinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, tomappahang na makkada, yetogaro pale yasengnge amatengeng bukanlah hoax, tennia bicara-bicara bawammi, tapi anu tongeng. Di samping narampe Puang Allah Ta'ala denre aya engka urampengekki makkada, "Likulli ummatin ajalin," kata Allah. Ya, tungke-tungke tu tasseddi umma naseng Puang Allah Ta'ala, tungke-tungke tasseddi iyaro ata, ajalin, kata Allah, engka maneng tu ajalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko poleni iyaro ajalenna tasseddi tau, la yastakhiruna sa'atan, tau wedding toni tu ipamunnuru sikalice, sa'atan, cedde mua. Wa la yastaqdimun, tau wedding toni ipamaju. Jadi iyaro yasengnge tomatoakki ajjaleng, anu pura nafaggenne-genne Puang Allah Ta'ala, anu pura nafattentu Puang Allah Ta'ala. Tau wedding munduru, tau wedding maju, genne-genne maneng. Genne dalle anreta, genne dalle jokkata, genne dalle waita, dalle erenutta. Itu nafaggenne maneng Puang Allah Ta'ala. Makana tu biasa ada irita silessuretta, edena nulle jokka, sudah lumpuh. Tapi alhamdulillah, malessi-lessi mofa manre, malessi-lessi mofa minum. Apa artinya dan apa maknanya? Genne'ni dalle jokkana, nekia engka mofa dalle nanrena, engka mofa dalle waina. Ada orang tennulle toni jokka, tennulle toni manre, dibawa ke rumah sakit, diinfus, alhamdulillah infus masih lancar. Magai? Engka mopa dalle waina. Tapi engka metto tau silessuretta dikasih masuk infus, de mettona nalo mettama iyaro. Tubuh ini sudah menolak, de mettona nullei. Narekko makkoniro, genne'ni dalle anreta, dalle jokkata siba dalle waeta, maka inilah makna innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Alena almarhum pura nafaggenneni Puang Allah Ta'ala. Jika sekiranya engka iyaro wedding, wedding ello-ello ku Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, wedding kasi ga ipamundur-mundur." Tentu melo manekki pamundur. Tapi yang namanya kematian, degaga yaseng mappakkoro. Ya, kematian tidak memilah, tidak memilih. De nappile-pile. Ya, seandainya mappile-pile yasengnge amatengeng, makkeda aja bana iyaro maro, Pak, to sogi iyaro. Aja manu iyaro, Pak, mugessa-gessa ro, Pak, toke pangka iyaro. To sogi, toke pangka, matanre paddissengenna. Arege mungkin makkeda aja manu mopa kasi ero memang anak lolo, niga lo manu anakna. Tapi yang namanya kematian, tomatoakki, ternyata tidak ada seperti itu. Pas seandainya mappile-pile iyaro yasengnge amatengeng. Fir'aun, siapa yang tidak kenal? Masegge'ni, matanre pangka'na. Onro tedde'na iyaro, onro agana senna, segge'na iyaro Fir'aun. Pada masa di Timur Tengah itu, di Mesir itu, dega melo mewai. Ya. Ku cappa jarinna monro mate, tapi makkeda unu iyaro, langsung dibunuh, Pak. Makanya nasengngi alena Puang, nasaba, ya, nasaba wedding matoka mabbunu. Makanya dia menganggap dirinya Tuhan, naseng alena Puang. Tapi apa yang terjadi? Ternyata mate mato. Iya. Seorang yang sangat kaya yang kita kenal, Qarun. Ono sogino iyaro Qarun. Puluhan unta. Iyaro nateke iyaro gonci-gonci anunna ero, tokona reke ero gudanna. Bayangkan lebih 10 unta tiwi ero. Kira-kira engka ga to makko ku kampota ero? Iya. Degaga goncing ero, paling ka ri kantong mi tattellu tattereppa. Alena lebih 10 unta, Pak. Sogina iyaro riasengnge Qarun. Sampai hari ini juga biasa tu ku to makkai-kai tana tapangki runtu barang-barang agi pau nasai harta karun ya kawai. Harta karun. Berarti sogi tongeng pale Karun. Pak, sampai di Bone asal engkai runtu ma harta karun. Sogi tongeng, kita pun mengakui itu. Tapi apa yang terjadi, Pak, tomatoakki? Sisogi-sogina Karun ternyata ipasilemme'i sibawa ramparanna sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini menandakan iya matengnge de tongeng tu pale napile-pile tomatoakki. Ya. Temmakkeda sogi, temmakkeda matanre pangka'na, temmakkeda to kasiasi, temmakkeda to orang kaya, pada akhirnya semua hatta zurtumul maqabir, engka to matti nasewa wettu, nengka manekki napatiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala iyaro malaika riasengnge malaikat maut. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Siaga umurunna almarhum? Siaga, usia berapa beliau? Ajal 80, 80 lebih. Makanya keluarga kurang lebih 84. Ya. Ya, ku iya pribadi tomatoakki kuangkalinga umurun 84 kurang lebih, sukkuru ladde na sedia kurafir. Iya. Kenapa umur saya hari ini kurang lebih 43 tahun? Iya. Na degaga jamina iya urafi 44 tahun, niga lo jamin. Jangankan 1 tahun, 1 bulan pun dega ulle jamin aleta. Jangankan 1 bulan, seminggu, bahkan berapa menit, semenit saja. De nulle jamin aleta makkeda ulle magerrapi iyaro. Iya. Dena risseng ale. Kenapa? Yang namanya kematian tomatoakki, dia adalah teman yang 24 jam bersama dengan kita, Pak. 24 jam sibawaki matteru. Iya. Jadi 84 tahun, luar biasa. Karena inilah umur yang luar biasa saya kira. Ya, meskipun ada seddi hadis narampe Nabitta makkeda, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in," kata Nabi. Umurunna iya ummakku, iyaro megae. Iyaro megae. Baina sittin, antara 60 ila sab'in, 70. Jadi, iyatu umuru mega umurunna umma'na Nabitta 60, 70, kata Nabi. Di atas 70 itu engka mua tu, naekiya makurang nasa Nabitta. Ya. Pappada alena gurutta Syekh berapa? 58. Bah. Ya, 2 taung mani. 2 taung mani. Iya. Iya. Kuloki makkita kunna Nabitta 2 taung mani, tapi kati meloki palampe-lampe reka kasi Puang. Ya, mudah-mudahan kasi engka upake iyaro mebbu deceng namancaji bokong tamawarikko matu mangolo ri sesemu. Kan seperti itu. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nekiya, iyaro amatengengnge tomatoakki denre rampeki 60, 70 tahun. Ya. Makkukkuewe, dettona wedding ero makkeda malolo mofa. Iya, bangsa namana alena i malolo maneng mofa. Iya. Begitu umur-umurna wai, ada 17 tahun, ada ai, malolo maneng mofa alena. Iya. Nekke dena weddingki makkeda ya de tofa, Pak, malolo mofa. Kenapa? Saya melihat hari ini tomatoakki. Makkeda ka seddi iyaro malaika mau massembarang mani kapang. Ku irita kadangnge to. Kalamanni rita mungkin kalau nala kuroe, di Wajo. Teppa lalo kue laletta anu bolata umpamata pangka kuro to tuda-tuda maggitar-gitar nasebana yolo wala. Sabanna rita makkua. Kenapa? Egana laleng yasengnge amatengeng. Saya masih teringat dulu ku kamporo, saya orang Soppe, Puang. Wengngerang ladde iyaro di kampong wettunna iyaro masih SD lah. Engka tu biasa ku tangnga benni tapakka sera, sara to, sera, sera, tappa gora kada, wah, wah, tappa lari ki tu makkada, ala macoe, taro maloloe. Aro? Seakan-akan ri taro makkada, degaga lalenna mate to maloloe. Iya, ala macoe maka latona nana aga iye. Nuna beranga. Iya. Tapi coba lihat hari ini keadaan tomatoakki. Cedde-cedde sileppo motorona, lah remaja. Kallolo, anak muda, lo rekreasi, kecelakaan, weh, anak malolo maneng. Sabanna irita iyaro makkeda iro malaika maut de tongeng aja gaga, sembarang mani bawang. Ya, ya mani bawang. Makanya de nattono weddikki makkeda ya malolo mopa. Ya, kenapa? Kematian selalu mengintai kita 24 jam. 24 jam sibawa kita matoakki. Ya. Tapi tentu kita umat Islam ini to mateppe'e. Timelloki. Bahkan ada doa khusus untuk memperpanjang umur. Padahal ya kuirita denre haddese'na, ayatna Puang Allah Ta'ala makkada, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimu." Tau wedding fa mundur, tau wedding fa maju. Tapi magi pada to mellau. Kenapa kita minta perpanjangan? Na makkeda Puang Allah Ta'ala na mattantu hatu. Ya. Engka tau malampe ajjalenna mafonco umuru'na. Engka tau mafonco ajjalenna malampe umuru'na. Coba, niga na iyaro? Ajal itu berkenaan dengan angka tomatoakki. Alena almarhum, ajal beliau, usia beliau, ajal beliau adalah kurang lebih 84 tahun. Tapi bisa jadi umurnya beliau ratusan tahun ke depan. Aganna iyaro? Rampe-rampe madecetta. Iya. Rampe-rampe madecetta ri almarhum. Awe kassinna mana almarhum wettunna tuo. Ye kusiruntuki di lalengnge, depa nato macawa, macawa-cawa ni. Ye keluargana iya mana rekko jokkaki bolana. Depa namakessing tudangnge, messuni sanggara pelle natengnge. Coba. Kamaga teng? Oh, depa nassu. Oh, te kota awe. Napanrasa siki iya. Iya. Aro. Kessipa almarhum. Iya. Jadi rampe-rampena madecenna tauwe, ku narampe madeceng kita mappakkero, tattamba umurutta. Ya. Yekku mebbuki deceng itu adalah pertambahan umur kita secara hakikinya, tomatoakki. Ya. Makanya, iyatu nakkeda Nabitta, ri lalenna siddi hadis malebbi namakkeda, "Khairun nas anfa'uhum linnas," kata Nabi. Ya, sikessi-kessinna seddi tau, iyanaritu tau megaewe akkegunana ri padanna ripancaji. Ya, itu to kessi-kessi ladde ni itu. Iyanatu to makessi ladde. Maladde makkeguna ri padanna rupa tau. Ya. Itulah orang yang terbaik. Ya. Makanya taroki deceng. Taroki, apa namanya, rampe-rampe deceng. Taroki. Kamato je rampe-rampe tapi rampe jami. Pakkatongeng to tu te mapako to jokko bolana. Aga, marakkoki. Tellu janni marakkoni temu cappu maneng meccu dega. Namu we pute de to gaga. Pak magai iro benena tikka to koro tammegu-megu. Wasa iko makkunrai. Maksimal 5 menit, kedo no. Aja timoro to kutu. Aga to. Iya. Ikode, ikode ko lakkenna makkeda. Bettuanna kedo detto. Detto na mengerti. Ya puja indo ajena ku yawana mejangnge. Detto na mengerti. Nih. Medde meni to polena makkeda la. Medde ni de fedo teng. Makkeda alakkenna teng, teng. Denra patiano de mana. Iyana. Iyana naseng to matoatta riolo nasaba makkada makkunrai massifa kalafu. Kalafu mato makkumaga. Massifa'na mi. Mage ro kalafungnge itu, kalafungnge ku engka tau ti mappakku mi tu. Iya batu na collong ulunna, medde pi tawai kan. Makku ladde tu. Tapi sekira ku di Cabano di tengah mappakkoro. Pakku iri tamana, alhamdulillah, mabessa-bessa maneng mua. Ya, pappatanda tu ya tu mabessa-bessa tu, na nakirita macawa-cawa mai. Mabessa ladde ni ya tu, alhamdulillah. Makanya, taroki deceng, taroki apa namanya, aga ro, istilahna ro. Taroki deceng na wedding narampe-rampeki tauwe. Terutama ibu-ibu, seorang istri kepada suaminya. Ya. Taroki passingereng. Di, pa makkeda tu anre gurutta, nigi-nigi makkunrai umpamanya. Nigi-nigi ubene makkunrai seorang istri. Ketika umpamanya dia meninggal, na engkami lakkenna anakna liwe sarana. Makkeda gurutta, tanra loppo itu makkunrai toli suruga itu. Tanra loppo itu. Kenapa? Nasaba iya tu laleng surugana makkunrai lakkenna. Nangkami masara lakkenna. Awe makna, nakulle mukasi tappa musalaika. Aduh. Oh, tanra-tanra loppo na ye. Iya, makna iko na makkunrai de nangka kasi iyaro maloppo saddamu matanre soramu ri oloku. Ye kusuroko mebbu teng makna, teng de nangka mette wekka dua. Oh, makna. Woi, Bu. Ndak jadi? Iya. De nangka mette wekka dua tapakkana messu. Iko makna de toga kasi makna de ga dosamu ku iya pakkadang. Coba. Narekko sining wettutta sibola-bola, appamula ro sialaki, de gaga yaseng wenni Asane, wenni Salasa, wenni Juma maneng. De gaga. Yakko maccukke ka makna, makna kada ba, de nengka makkada ah, ba maneng. Coba, oh Ibu. Ba mua. Nama alefu mi. Ya. Ye ko engkami urane mappakkoro makkeda gurutta, we, tanra loppo iya tu makkunrai toli suruga iya tu. Iya. Iya muko marennui uraneta lakketa pakkadang nasawe siminggu ni mate emmakmu nak, we, nampanna seddi rasaka yaseng iyaro nyameng ri lalenna keluarga. Masennaki seddi attongetta, Pak. Denaga marukka. Denaga timannoko, Pak. Aro. Di zaman belakang kalau. Makanya mesti taroki ro passingereng di tengahna keluargata. Sebaliknya juga seperti itu, seorang laki-laki, seorang suami, taroki passingereng di pallawangetta, terutama keluargata, bali bolata. Kenapa? Niga na misseng baja sangadinna to lele pammasena Puang Allah Taala. Ternyata itu rampe-rampe madecengnge, makanya gurutta, itu bagian daripada doa. Jadi cennya tu bawa ya makkada, "Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi." Cennya bawa ya rasengnge doa. "Allahumma ghafirli wali walidayya." Bukan hanya itu, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Bukan hanya itu. Kede gurutta, irampe-rampe madeceng ni bawa tau itu doa itu. Iya. Makanya tu napagguruki gurutta. Ye ko engka to naseng 100 jana siddi decenna, iya tu decenna timurampe. Apalagi ku mate ni. Iya. Makanya tu napagguruki. Maka ku jokkaki massiara kuburu, jadi sembarang mappau, iya tu naccangi tu tomatoatta. Ku ti mabbicara ki makanya. Femmali. Magi na pemmali, bettuanna tu pemmali aja timannenna, Pak. Biasanna itu timannenna, itu de napaja timabbaca, niga itu nasayanu. Iyana biasa to panga-panga biasa iya sih. To? Niga kuburu itu nasa. To feddara iya, liwa feddarana tu wettunna to iya. Aro. De na wedding fofo mappakkuro to mate, nagai. Narekko irampe-rampe jana iyaro mancaji paccallangi ri sesena. Iya. Aina tu to makkada, narekko 100 jana pakkadang, seddi decenna, iya tu decenna tim simata irampe magai, rampe-rampe madecetta idi tolinoe to mateppe ritu padatta to mateppe. Itu bagian daripada doa, Bapak Ibu sekalian. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Masalah ajal, masalah umur, Bapak Ibu sekalian. Jana to maladde pikkiriki ro di. Jana to maladde manenna makkeda siaga mati, siaga mati. Ndak usah. Magai anu napattentu Puang Allah Ta'ala. Namu maga pateta mappikkiri. Makko metto ro. Ya. Iyatu saba'na tu, iyatu mega, Pak, iyatu amatengengnge nasappa saba'na. Cennya saba' sappa amatengeng, jadi amatengengnge tu sappa saba'. Iyatu saba'-saba'na mega, malasagi, magagi, magagi. Jadi de' nawedding makkeda malasa ya anu, labe' ni, de'. Pak, mega to malasa pattungkana labe'. Begitu to? Alena maladde lasana, kasiagani pamadang, ih, ya harus dipaturut to mate. Apa artinya bahwa itu hanya salah satu sebab? Iya. Iya. Jadi aja na maladde to pikkiriki, kenapa anu napattentu Puang Allah Ta'ala. Yang perlu kita pikirkan, Bapak Ibu sekalian, adalah bagaimana persiapan kita menghadapi itu. Ya, iyaro maladde inennengi ro. Kira-kira nanti yekku engkani malaika ejjampuka, kira-kira siap muka gah? Ketika nanti saya ditanya di alam kubur, mampu tidak saya menjawabnya? Makanya Pak Guru ki Abdullah bin Umar. Siapa itu Abdullah bin Umar? Ipana Nabitta, anakna Umar bin Khattab. Jadi iyaro Umar bin Khattab engka anakna ripubene di Nabitta. Jadi itu Umar sahaba matua toi pole ku Nabitta. Pappada Abu Bakar. Ya. Abdullah bin Umar, anakna Umar bin Khattab, mappasengngi ri keluargana. Nah, ini bisa kira-kira wedding dianu mana yala guru ya. Makkedai pangulukku Umar, Abdullah bin Umar, "Wahai keluargaku, niga namissengi matti, engkaka iya mariolo nala Puang Allah Ta'ala. Yekko mupatina mulemmeka, yekko purana dilemme medde mana tau iko keluargaku jasana tappa medde. Jangan dulu pulang." Ya. Magai, ada riwayat mengatakan 40 langkah. 40 langkah kita meninggalkan itu tempat pemakaman, engkani malaikat Mungkar Nakir takappo. Engkani lo makkutana. Makkedai Abdullah bin Umar, sebelum itu terjadi, ku medde manenni tauwe, iko keluarga bisa tappa medde. Onroko diolo iro tudang, passilempuna naseng ulukku, bacangekka naseng Alif Lam Mim, ayat Al-Baqarah ayat 1 sampai 5. Sampai Muflihun. Baca naseng ku seddena ulukku. Ku pura lettu ro Muflihun, lecce ku diawa, diawa, silempuna jeku. Bacangekka Al-Baqarah tiga ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati sampai terakhir. Tiga ayat terakhir itu. Makkedai keluargana, "Wahai Abdullah bin Umar, aga gunana iyaro?" Makkedai, "Itu untuk memudahkan saya untuk menjawab pertanyaan Mungkar wa Nakir." Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, wedding kira-kira iyaro kita aplikasikan, ya, aplikasikan. Kematu sewettu keluargata, silessuretta, bali bolata, dan siapapun itu, kebetulan jokkaki iyaro makkacue nilemme, baik keluarga ataupun bukan keluarga, makessing iyaro, yakku jokka tokki koro bacangi iyaro. Mudah-mudahan memudahkan untuk menjawab segala pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, Bapak Ibu sekalian. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ro ku jokkaki ro, baik iro jokkaki mita kita melayat ataupun mengantar, banyak-banyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ku jokkaki melayat, aja to jokka bawang maccarita tuttu. Iyanatu gunana yalekki golla-golla. Pa yaccaki manenna, anre no golla-golla massikkiri. I, de apa, cappu golla-golla manenna toi. Iya, mabbusa-busa to timu, cappu to golla-golla. Iya. Isuroki banyak berzikir, doakan Doakan. Ya ku menreki celle-cellengi, loki mita iyaro to matewe, cina ni bawang, kalau bukan keluarga dekat sekali, tanya to anak-anak gana, jokkani bawang celleng, ni nappa isalai iyaro aja tosi monro kuro ti cannunu to kuro, nakatarite tarito. Magi ko mo tarina cue ma bawang. Jana, kemudian kita dilarang bergosip. Ah, iyanatu ti maka tu. Ke pemali, itu sih mana pemali sebenarnya itu. Kalau dikaitkan dengan agama satu matoatta, cuma ero tomatoatta, ero dijelaskan. Tiakan mi, pemali ku ti mabbicara ki, mage naccakki, jekka mesti ke matu mita korona. Bergosip si korona. Maloto tappana. Kena mage sai. Anu gare, nakenna doti. Nah, maloppo si, maddeppu si kor. Padahal de nawedding. De nawedding cerita apapun sesuatu yang kita lihat. Ya, de nawedding bicara-bicara, idi tona ba misseng jamani mulakan oleh Allah. Itu pentingnya itu, adabnya kita pergi, apa namanya, melihat orang yang meninggal. Ko engka wettutta, loki lolonga appalang mega, maraja, accueri. Ku detto gaga iyaro mamagaladde urusatta accueri. Jokkaki lolongekki appalang, lolongeng tokki aggurung. Irite kuro ipasuru, tentu mancaji aggurung ri seseta makkeda, "Mate tongekki pale." Hei, weh, cifi padilalengnge, pah, pallapatu, dan sebagainya, dan sebagainya. Iya, pattappa. Dan memang seperti itu. Makanya tu, itu kubur sebenarnya tu, ah. Makawe ga kubur kue? Makawe di? Ayo. Sebenarnya itu kubur tu matoakki. Seandainya diangkalinga gora-gora itu narojaki itu, magai wekka lima sesso siwenni ti gora. Na iyaro gorana ro pappangaja sebenarna. Nekia wa naroja tokki tu. Aga gorana? Iyatu kuburue ti gora-gora makkeda, "Eh, sininna atanna Puang Allah Taala. Eh, sininna rupa tauwe engka iyaro lola-lola ri asekku. Engka ko tu macawa-cawa. Engka ko tu bersanda gurau. Tapi ingat, ana baitul wahdah, engngerangngi, engngerangngi, saya ini tempatnya kesendirian. Iya onronna ka to cakaliale. Namutama di lalekku calialemu tu manrasako jamani belakang. Saya ini tempatnya kesendirian. Engngerangngi ti cawa-cawa ku tu siba anggotamu, namutama ku babuaku cilalemu mi. Coba. Makanya makkeda kuburue, makanya cari teman. Nah, cari teman. Jadi wedding mua sappaki anggota. Tasappa ni gare anggotata. Engka ga anggotata lo mewaki sigaraga-raga ku lalenna kuburue? Nah, ada teman satu grup. Ciceng mi mette kuro makkeda, "Eh, tega tu, ayo merapat ke warkop 72 umpamanya." Wah, tappa kamana si koro. Karo? Satu kelompok ero. Engka to kelompok, "Tega ki tu, nasa silalongku pole galung." Nasa ayo appari-parino. Apa sulleno, kurang seddi bae. Pak Domenye. Te kurang seddi mani. Kato kelompok ibu-ibu, tuli manero makkeda appari-parino Aji Ante, kade manyi Aji Hasna he. De to ga koe. Oh, batin. Iya. Nasa kade mani mattajeng, mana sumana ni gaga mahe. Iga ni tajeng. Allah. Seddi to kelompok iyaro ti acara bawang. Di macara acara, ku cara tanna ti mebbu acara, alena makkatenni rekeningnge, alena mattaja ATM, jamani belakang oleh Allah. Tapi coba tatanegere iyaro maneng sahabatta iyaro yasengnge. Oh sahabat, niga namissengngi matu mo iya mariolo loka seddi marella kadaga. Aja namutama ku lalenna kuburuku mesiba kono yasekku ku konoro maddomeng. Patono lili koro, korono makkema ro, korono mangacara. Tellumpenni mua. Dega melo. Dega melo. Ya. Jangankan teman, jangankan sahabat, istri sekalipun, suami sekalipun, yang katanya sehidup semati. Wah, ye ku ele-kelei mafalla je docile mangkalingai. Wahai istriku, bidadari surgaku. Wah, kau adalah rembulan di dalam kehidupanku. Tidak elok rasanya aku hidup di dunia ini tanpa di kau, wahai istriku. Wih, engka sipa diangkalinga. Tapi sinan pas mate salah seddinna, tarima to. Urane mate benena, tarima to. Makkunrai mate lakkenna, wah, marenna. Marenna. Oi, terri marenna nakakka, "Weh, Puangnge." Tai. Ala tona, Puang. Aga nagunaku tuli lino namuala ri lakkeku, Puang. Na de na gaga urane pappadanna kessinna. Manye-manye moi. Manye-manye moi. Ya. Ya. Iti lakkenna ri munri kuro nalellung. "Weh, bacceka, bacceka." Lettu si kuro pakkai kuro nasa, "Weh, pattama tokka ko tu," makkeda pakkai. Tama na pale ko nasa, "Metau ka, meto mua." Coba. Meto mua tu Bapak Ibu sekalian. Keluarga kita, bahkan iyaro waramparatta. Mobil kita engka manenni otota bermerek, ada Fortuner, ada Alphard, ada Mercy, ada CR-V. Engka manenni koro majiji. Sisenna mate ki deh. Ambulans cakefo-kefo lariakki. Wasengngi iya penre'ni ku Alphardna tu. Do, pa oto no batu. Paccappureng toni alena tona kasi maneng kena massappa batena so wenni dega untuk melli ero. Iba degaga ambulans cakefo-kefo lariang. Coba. Waramparatta nacelle-cellengi bana de keluargata makkuto purani ro terri duangngesso, tellungngesso, watangngesso, ya selesai ni. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, makkeda iyaro kuburu e, de tu gaga lo melo ko sibawa. Sappa ko anggota ko tu. Nah, niga na kira-kira iyaro. Untu napada moki asenna. Kadang engka tu kutu anggota sahabat ku liwe kessi. Yaitu asenna itu sahabat e namanya Al-Quran. Al-Quran. Yaitu Quran. Oi, Bu. Oi, Bu. Pada biasa bagi ma baca Quran. Biasa mua. Detto na nanti mapakku mi bawang e. HP bawang. Namu mannasu HP to. Kalawanna mau. Awe, kamase. Ceto ya ro HP de rona. Iya. Namu matinro. Ku tappa giling tinro tappa HP lo si. Wah. Lo si mita status. Awe. Nisseng maneng yanu, malasa mbo lakkenna yanu. We, malasa yanu, nakka lakkenna. Mekke de nissengi. Na nisseng maneng lakkenna tena semalasa mbo. We, kan ya, ke lakkenna lo dara de, nisseng makan. We, lakkenna te nisseng anunna makkeda, "Manu bono ya, anu manu." Nakkasi bolana malasa de nisseng. Awe. Nah, ini bahayanya. Tapi de toga aku coba lu apa aku kumiro. Ya, ero jamaah dimuliakan oleh Allah. Maka carilah sahabat terbaik. Apa itu? Al-Quran. Baca. Baca, baca, baca. Ya. Jadi tacica misi tau, ya bana baca kora-kora malangi. Nageso memang, wekka tellu setemme. Onro bawa ku namu maccarama te ma nageso to mangaji, lupa pasadan. Aga-aga na. Napanrasa maccarama. De nulle lari carama, Pak. Ku lupa sadana, dua koro tellu mangaji, ku lupa sadana. Napanrasa tu paccarama. De nulle pasianu tu aga napa tu. Fa makku tu na, manu tu de ulle. Bangsana yakku maccarama ka nati mabbicara petta sibalena ya. Terganggu ka de nulle manu carama aku nulle lari. Tiwallu fe kada aga si denre. Karena kenapa? Banyak informasi masuk sehingga itu mempengaruhi. Ya, tapi yallu fe si cappa na aga si denre. Yang namanya sahabat itu, Bapak Ibu sekalian, namu detto namega ibaca, namu satu dua ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul Azim. Ya, taro sih. Taro si. Iya. Iya, nala si HP-na sijang. Al-Quran. Batena Al-Quran, pahura si ro HP sijang. Wah. Ya. Tapi taro ni. Ya, taro ni. Pura si ro matu, tambungi si. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallahul. Ya, ala si. Aro itulah sahabat, Bapak Ibu. Ya, tiasangnge sahabat namu cedde mua. Ya, ku istiqomah mokki. Iya. Dan itu kelak akan menjadi sahabat kita, kata Nabi. Apa kata Nabi? "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah." Bacalah Al-Quran, kata Nabi, karena kelak Al-Quran itu akan datang bagi pembacanya di akhirat kelak. Sebagai apa? Syafi'an li ashabi, sebagai sahabat, teman. Ya. Jadi Al-Quran itu akan datang nanti di akhirat, mappammula di celurunna kuburu'e. Newak si gara-garaga. Ya. Makanya jadikanlah Al-Quran sebagai sahabat terbaik kita. Ibaca ni bawang, padahal depa diapalai. Maka memang ku iapalai kira-kira. Nampi dibaca. Dan satu-satunya bacaan itu, yaitu Al-Quran. Namu itangngami keto apalanna. Yaitu Al-Quran itu. Itangnga-tangngami dibaca. Itangngami bawa dia dibaca, apalah mantu pahala. Memandang Al-Quran itu, biarpun tidak dibaca juga pahala. Itu Al-Quran itu. Ya. Tapi aja tosi tangnga tuttu bawang mi. Iya, makessing mato tapi aja tosi ya lotoki tu mega, baca-baca toi. Baca-baca toi. Jamaah dimuliakan, ini satu. Nah, jadi terutama iro anak-anakta, iro anak-anakta alengngi wettu aleta pagguru anakta mangaji. Ya ku degaga wettutta alengngi sara aleta, alengngi guru pattama ri pondok-pondok e. Ya. Undang ustaz, ustazah. Tapangaji ku bolana, gatu ku bolata, ini bawang. Loki ke pattama pakkafala. Tapi aja tosi tasembarang kadai. Kasi gare kuroi tempat tahfiz liwe. Kessinna magatti makkafala nanai, akkita-kita matoki. Olo. Ja tosi tasembarang makkeda engkana koro magatti makkafala tapi patamana, tatanai yolo. Agi tanaingi makkeda kue pesantren ta kue lo doangi tomatoa lettu moga. Ye ku anutta iki ikiringi Fatihah yero tomatoa ibaca Quran lettu moga. Paka tu de na yakini ro. De lo kiringi Fatihah tomatoanna. De lo mangajingi tomatoanna sa de na lettu. Jana tapattama koro. Buat apa kita kasih masuk anak kita pada akhirnya mate ki matu. Dega anak kiri-kirigaki. Pak magai keyakinannya makkeda, dena lettu ki kiringi to mate. Ya, jangan tapattama koro. Cari pondok, makkeda, ye ku i mate to mateta, mate emma'ta, mate keluargata, kita bisa doakan. Al-Fatihah. Lettu. Baru. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapagguru, ale guru. Tapi tentu ya isal. Aisa isal. Sengaleta. Pak mega to tai selessuretta ero. Tiloi makessing macca ana'na maga-maga tapi de nalo pessunye. Lebbi lo solpe korohi, Pak, ka koro gratis. Wuh. Ku cappa'na koro atuhi. Koro napati esso-esso tinantara ana'na, Pak, gratis. Engka ku sedde bolana 5 cebbu siuleng nassalang. Nasaiaja koro, koro gratis. Dero nissengngi ro tinantara esso-esso ro pagali bensinna. Onro matinro no ku bolamu, kade anakmu ngaji koro. Manyameng ku bolamu istirahat dengan baik, kade anakmu mangaji koro. Ya siro mulallo koro aho. Magai, begitulah orang. Ye ku ahera cappa'na liwe. De nalo pessui. Ku ahera cappa'na, tapi ku lino, ja. Aga contona? Ye ku engka kursus-kursus bahasa Inggris. Wah, ratusan ribu naja tau. Saya juga sempat dulu buka kursus bahasa Inggris di Bone itu. Tak 200 sebbu siuleng. Satu anak, satu level. Lancar wakkamajana. Nampi siminggu selesai. Sisenna ku TPA e. Maccebbu. Manungga limampuleng. Magi napakko nasaba ahera capana liwe. Mado, de nalo pasuya ku ahera. Padahal lo manaki lo ku ahera. Saya pernah lewat di Kecamatan Maret sana. Biasa ti Matase koro, ya Matase ka, lettu aga Sinjai. Lettu aga Sinjai Matase. Bayangkan, mattulili. Saya lewat di satu koro Maret ro, porosna ro, macet. Macet. Kera aga we, korona ke macet ladde ya. Sisenna urapi ro tempat macet ro, mega tau. Wangkalinga ni musi-musi maka, oh, elektong. Elektong. Sampai di situ pas sitampe, silempu ka, de tau lepperengngi taggiling. Pada saratonga, gilinga, lah. Weh. Magatti ka apa kue? Tapi magatti, Pak, paling suwe, Bang. Pada sarang, Kak. Makar ka, buah. Ega patau. Ya, ega patau, Pak. Sana lettu nak buana ke sewettu siruntu anggota urape-rape ka. Siaga naja tik bapak kuro rasa aga ka elektor se. Oh, madde perepang. Kue tu naseng makate e naseng. Pak ketu naseng yasengnge kucang-kucang. Makate ka, oh, ku kucang-kucang makate tu. Ku naseng ya tu naseng sta. Wah, iwe tu, apalagi kempa tu naseng ceddi naseng mega artisna, mappakko mana anak dara mana naseng mappakko. Massa-massa mana mappakko. Massa mang. Kawe tu paresinna. Iya tu naseng bahasa itu lah, ai, kurang, dena kurang tu 10 juta tu. Pai mopa tu naseng artisna tu, tak 250, 300 siddi anak tu. Ceddi artis itu. Nah, biasa ke 10 to ita. Manami patti salonna. Oh, parakka-rakkana tigani. Oh, mega. Jadi kurang lebih naseng 10 juta. Wah, kak siaga jaccella iyaro ku 10 juta naseng. Tabila-bila naseng 100 kakak buah. 100 jaccella. Tette 12, tette 1 wenni engkani menre punnana elektong. Puang Haji. Magi na selesai ni acara. Loni bergeser anak-anak e. Oh, napassuni ba. Suku kantonna. 10 juta, Pak. Ompe'na 100 jaccella. Dega irita iyaro sara-sarana massorong. Aga napoda setta pake na mabbarakka. Aga pabbarakka e. Nasengngi poppa minita tu. Aga na mabbarakka. Coba, Pak. Dega ita sara-sarana ito tappana mabberangnge ro. Padahal aga nakennaki ro. Yang pertama, napatiraki dosa loppo. Siaga to manonto iyaro wennie, termasuk iyaro nita Pak Ustaz dendero. Ya magatti moka kada astagfirullah. Astagfirullah. Iya, astagfirullah. Wah. Iya. Kato tawata fulla bola. Coba, narafatiraki dosa. Iya aja letto pi dui. Coba. Nah, dega sara-sarata cedemu. Sisenna pabbajanna yunda po imang. Dettogi mak. Dettogi mata kue. Wah, canya ni. Canya. Canya imakku mai. Wuh, ima. Wah. Ninda fu imang, fu imang, kada iya ndek nasa. Loka mundaki mabar sanjette mang, kesetege ndi nasa capa kampung. Oh, iya, iya. Pura, aku mage nasa pura loro nasa cocok. Siaga anggota nasa naka 10 tema bah. Bayangka pura loro na bersanji. Endre-endre na pella. Iya. Lesu ni bolana fu imang pura massempajang loro, makkeda benena. Bapakna olli bawang ni je nase na Nurdin, de to Nurdin kue. De to de. Ye ko engka tangnge di Nurdin pangoje e. Nase olli bawang ni Nurdin je, nase mantara ko pade mesti ko mamotoro, manu amma si ko matu. No, no, de sai taro pale olli Nurdin. Nurdin, keteki na, nase kekakku pangkalang ojetta. Nase, jadi, nase antara manaka nase capa kampung na, lo kalau nase aga nase bersanji, nase cocok, cocok, cocok. Manre tona nase macca to Nurdin. Iya. Pura loro, bayangkan pura loro na jokka mana bersanji te. Enre-enre na pale. Tega kipase, degaga. Kamanangi napake elektonge senni. Dega bati-bati pabbarasanji. Wettunna elektonge lengkap beppana, lengkap tenna, lengkap kofinna, kipasna lagi, falengkap koro. Sisenna pabbarasanji. Aga bati-bati. Napatirekki dosa senni ero, ipalengka. Engka Fu Imang kasi siba anggota melo doangki, ya Allah, nabacaki salawa, ya Allah. Tapabbarakka si gau-gauna ya punna boleh. Amin, amin. Hi. Dega jampa-jampai, mabbarasanji, sallallahu, manafakko manengi sujada. Sallallahu. Allah. Ku cali pella kada buka wajah enna ku cangkanci wajah enna. Sallallahu. Sisenna nabacani tala. Tala al badaru alaina, manu ni, makkedde ni Aji Anti, dia tu Aji Anti. Kata Aji Anti kasi massorongi ampellona. Tapi sebelum itu si bicik-bicik. Cennyaro pallana ro ke panrasa ke si pabbarasanji, ero si panrasi mange siba anggota, engkana iyaro Aji Anti sibawa anakna ti si bicik. Nanolli anakna, "Nak, nak, aga, Pak?" Nasa, "Jokka soko, Nak," nasa, "masselero jas seratu e." Wih. Nasa, "Ujas siaga, Mak?" Nasa, "20 cebbu siba 10 cebbu." Berarti tawana Fu Imang 20 cebbu, tawana anggota 10 cebbu. Awi. Bate-batemu pakkuro kasi. Waseng aja na masselero, Pak, ipoji matu idi ku macellai. 100 jaccella nassorongeng, de gaga sara-sarana. Ipatireng topa dosa, ipatirengngi deceng, yello doangngi 200 sebbu, maneng kasara. Tala al badaru alai, mappari-pari ni masasa ketona kantonni mange maneng kaka, tuli na nakkenyong-nyong tegi ni je, tappa kana koro ma cedde ko tappa nasoso mani bawang, ma pakke tappa dega celle mani ise. Tappa kafe koro kai. Timakkani Fu Imang, siaga iye bagi. Canya ku 50 ke 20 sebbu, Pak, lo pada. Suka ti makkedana, tala ba, tina panynya-panynya tau makke, tina napa, tappa na, manunna nagatta cede nite, nita nomoro 2 nasa de 20 sebbu. 20 sebbu. Naturunga puse. Mai naturunga puse, iyaro nengngerang, Pak. Najanci Nurdi 2 litere bensin. Namangoje 2 litere bensin nasa, watu pu wellingko 2 litere bensin. Nah, linna bensin silitere 13 sebbu. Berarti 26 sebbu, nasa degaga mattombo kan nasa. Mattombo kan nasa sebbu ya ga, naseng bate. Tapi bate tak pakor kasi. Iya. Purani matu mabbarasanji noni magai, manu ni, no manenni la. Tedde si sandalana suali. Ela. Makkeda Nurdi, saparka nak sandalaku te suali, sapa Nurdi, nasa de gaga teruntu, nasa. Nalari assi tu asu. Nasalani tu nak ceddi to menre. Kani mapperi-peri lo menre motoro, kani kasi Aji Anti lari. Tappa kapaka nasa, "Fu Imang!" Nasa maga nasa, "Barakka." Ka uttinna kasi maloto. Siseppui bage dua. Nalariang nasa barakkana. Katoni kaddona, kaddo keddo nasa, makkeda Fu Imang cennyana barakkana yatu nak. Lolo tu rendek. Bate tapakkoro, Pak. Mage to mappakkoro saba ahera. Ye kulino maneng kawe. Sarenna so engka koe daerah Tiangare mappadomi, Pak. Kurang lebih 10 juta iyaro hadiahna. Degaga itu sara-sarana. Tapi sisennaki mappabarasai mappangaji degaga. 10 sebbu. Coba. Magero antara dunia dan akhirat. Ye ku akhirat dena paja mabbici ro setang sae. Ceppulo cebbu. Magai? Nasaba maloppo appalanna napassadiangki Puang Allah Taala. Iyatu setangnge itu iblis nacciakki tama suruga. Makanya dena paja napangguriki. Ye ku ja magatti. Ye ku anu maja melo dipegau magattiki macceka-ceka. Nasa, nasa 50 pertama. Tappa magatti. Senna yolli makkeda, "Tolong melli semme lo manu masiji," tappa made taciciddi. Tappa de galo macceka-ceka. Mage akhirat cappana. Coba, coba. Zaman ini, ini yang pertama. Yang kedua. Wah, te siaga ni? Wah, iya, Pak, mau kawin tu si Jafar. Mamuna sadi manu tuku. Pak bisa. Iya. Iya, ro. Kawin itu teh. Nah, iya, masalahnya, nampi siaga bahas, nampi dua. Nah, 13 lu bahas. Oh. Mau sedih. Yulle mua. Iya, ku de ulle, ku ceki coya cau. Oh, ini panrasa, Kak. Iya. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, yang ketiga, yang ketiga. Aga gorana, yang kedua, aga ero gorana kuburu'e. Jadi dibahas Pak lima. Tapi aja ni bahas maneng Pak, oh, metettaki itu. Iya. Metettaki, apalagi beppa kamanani tecelleng. Apalagi, tapi ulle makessini mappallawe ku mappakkoi. Pak, ceddi mani dibahas. Ya. De, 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 mau ka. Mau ka. De, de, de. Ya, mau. Pak, aku iya de na masalah engka pale, alhamdulillah, de gaga usahakan. Le, awo, de, awo, awo, kata. De, ka. Aja topa dola, aja topa riati. Aja mata sudah. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, adalah aga pappasenna ero kuburu'e, ana baitu zulumat. Ana baitu zulumat, apa de? Itu, atanna Puang Allah Taala. Iko rupa tauwe, engngerangngi, ana baitu zulumat, iya onrong mapettakka tu. Mapettakka. Oleh karena itu, pacceko lampu. Pak, mapettang tu ya onrokku, mapettang. Pettanna pettangngi. Pacceko lampu. Coba. Na iyaro pettanna kuburu'e beda pettanna lino. Na biasa idi pura tu biasa ti mate lampu tuttu. Ta 3 jam, 2 jam mate lampu na kere-kere mana tau. Iya paja goro, na mate lampu tappa goro, pele, mate lalo si lampumu. Ono kere-kerena. Padahal masih banyak pilihan. Ya ku mate lampu, engka lampu cas. Ku mate lampu, engka lilin. Ku mate lampu, massuki tudang-tudang. To mappato aju, to mattunu-tunu bale. Banyak pilihan. Tapi di kuburan, engka ga pilihan? Weh, pattapa tu pella tu to mende tudang-tudang ku matole-tole ase. Dega apa ko tu? Ya. Oleh karena itu kata kubur, pacceko lampu. Lampu aga na kira-kira? Philips, dua to bawang. Dua to bawang. Nulle tahang. Iya. Terus lampu aga pale? Untung napadamoki merekna. Engka tu merek lampu naseng kutu kuburu'e liwe kessinna. Ipake lalekku itu. Engka tu merek lampu kutu makkeda merekna As-Shalah, sempajang. Jadi itu lo sempajang to matoaki lampu tu mati tu ri wanua akhirat Puang Allah Taala. Lampu tamana iya mana. Mapetta, mapella, iya mana ro matu tajangi yang tadinya panas, pengap menjadi adem. Wih, kessipa. Yang tadinya sempit menjadi luas. Magi engka manengngi sahabatta akorang, engka maneng iyaro meke siraga-raga, tappa maluang. Makanya carilah lampu itu. Sempajang moki, Fadi? Di? Alhamdulillah. Ya, sempajaki. Apapun anuta, agatta senna kesibukanta, terutama makkunrai biasa tu ku botting, ke botting. Ya. Nampi tette 3 subuh engkani koro mappanye. Pakka koro sedde bolaku koro Varias. Nampi tette 3 kadi koro. Maka aga to kan we etta pamano koro tampi tette 3 kani. Kamanani koro mabbedda makarka. Massempajang subuh bagai ye. Di kawa di. Pak dena rolo manu ku majjenne mi nampa manu ka detto mangana ku defa najjenne. Aro. Pak de tu tentu de nalo manu ero solangero. Lebbiri temmassempajang daripada ero solangero. Ini. Iya, liwe soli. Tas 150, tas 100 satu kali. Iya. Leco ero rupa ero. Ero sebbo-sebbo tappa mallise maneng. Ero mabbuttu-buttu tappa manu maneng. Oh, kessi palettu matu botting kamanani koro mappapi maneng napi tette 9 kamaneng mappapi majjempu. Wah. Ya si engka lalo si bici. Itu to makkunrai tu ku majjempu tu aku tu. Tuli sicukke mana, nakkanita masalah-salah, tappa sicukke si. De, biasa na bicara tapi timako jarina. Biasa perhatika aku kakak aku tau, biasa perhatika. Oh. Kada mage nasa. Aro naso jajunna. De nasikamma. He? De nasikamma. Maksudnya, de nasikenna ero jilbana sibawa wajajue. Maneng ka jilbabku ni baju merah. Ya selalu ya sina calla. Nasa lipstick palsu napake. Maneng kasa lecce kusinna. Oh, ternyata lipstick palsu ya lecce kusi. Nacalla maneng to laloro. Sala maneng, ma kira-kira mappakko. De tona to massempajang. Ti maccallaki battaru, ai ga manrasa memekki. Iya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ini. Jadi bawalah lampu. Agar lampu sempajang, sempajakki. Sesibuk apapun kita, assempajakki. Iya. Pa itu sempajang, iya metu nakaliki Puang Allah Taala kung kesempajatta. Ya ku dega sempajatta, nakali noloki Puang Allah Taala. Nolo. Nolo. Karena tu saya diriwayat narampe ro makkeda, "Inna sholata fid din kamaudi rasi minal jasadi." Onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada lebba itu nasenna Nabitta onronna ulue ri nautakkale. Coba. Kira-kira, oh, Bapak. Oh, Bapakna. Penting ga ulue? Penting ulu to? Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Penting ulunna Bapak e? Pakko tolo mattole dega ulu, rasa kita. Kalau ada orang tidak ada tangannya, biasa ji. Biasa ki lepa gandengi. Ku pallawangengnge tappa engka to dega jarinna kasi mesti mabuai. Lepa ki gandengi, tendi lolo, selalu pacene. Ada orang tidak ada kakinya, biasa. Runtuki ku pallawangengnge. To dega jena, biasa moki lepa, tapi coba ku pallawangengnge to dega ulunna. Loki lepa mana kena. Enre ini, kalama. Wuhu. Nabalik motoro'na ri, wah, re, na. Re, nasa foso lari sama, nasa setang, makanya metto meni setang. Jadi ku dega ulu setang asenna. Na makkeda Nabitta, to de'e nassempajang pada lebba tu to dega ulunna. To, tapi ku engka silessuretta de'pa nassempajang aja tosi makkeda fo, fo, fo. Kesite-setangi. Wah, macai itu ta. De, ja tosi mappakkoro, ti siello doangiki. Siello doangiki. Mudah-mudahan kasi mattuju toe tama masijie, idi tetapki juga istiqomah. Aro. Jadi makkeda Nabitta na dega, na de massempajang, bara to dega ulumu. Ya ku dega ulumu berarti setakko. Ya ku setang, kaga tama suruga. Degaga bettuanna, idaro wakkeda dende nakainoloki Puang Allah Taala. Degaga angketa, pa iyami nangkeki Puang Allah Taala ku sujuki. Ku de to massempajang to suju, dega angketa ri sesena Puang Allah Taala. Ku sidekkatami, sekketa yappewang, decetta yappewang, tapi dega sempajatta, degaga. Manrasaki. Nasaba awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah adalah salat di akhirat kelak. Yang terakhir, paccappureng ni. Wah, mamula ni sedih mano, mangelu ni sedih. Yang terakhir, hanya pesan saja untuk kepada keluarga yang ditinggal oleh almarhum. Pesan, engka anakna. Engka anakna. Engka ciddi, keppona. Oh, anna, alhamdulillah. Iya, engka mana, appodona kapang? Pak. Oh, tamu pole India. Pak, apa lalu itu India? Oh, tolong tu melo tanda tangan.